Ni considéru la yenan de segnon. Enji, trovicha dekvin rectoi, kai dudek punctoi. Tiai, ke ciu el la dekvin rectoi trairas kvar el la dudek punctoi, kai ciu el la dudek punctoi appartenas al tri el la dekvin rectoi. Por desegni tion mi ja bezonis komputilon. Sed ĉu potencan komputilon kun malsimpla programaro? Tout est né. La plaie simple à géométrie à programme, coutume usata à des chiou meslianeianoi, geogebra, tout est suffices. Sed mia besonis potensam théoremon, la théoremo pri la inscribita axo. Yen classica triangulo. La sumo de la triangul mesuroi egalas 180 gradoi. Cayen la inscribita circlo, qui utanchas ciun lateron, que situas interne de la triangulo. La matematica etso de tiuci inscribita circlo resultas el la facto que gi tanchas ciun lateron, caine de la facto que gi situas interne de la triangulo, char lau geometria vid puncto, interne au extere, estas bagatelajo same sensignifa kiel dextre au maldextre. Existas tri aliaj cirkloj kiu tanĝas ĉiujn laterojn de la triangulo. Kvankam ili situas ekstere de ĝi, ili havas la samajn ecojn. Ja el la fakto ke P situas inter B kaj C, oni deduktas ke B P plus P C egalas bozzo. Sed la sama egalezzo validus por puncto po extera al bozzo, condice che oni orientis la recton bozzo, ca elaboras per algebrae mesuroi positivae au negativae. Temas pri unu applico de la rilato, conata de Francoi kiel rilato de Chasles. En conduco de negativa in nombroi, estis terrore malfacila en la historio de matematico. Cis almenau la decoca e arcento, en solvado de algebrae equatioi. Oni tractis en malsama et chapitroi la equation x cube plus po x egalas quo, cae x cube egalas po x plus q. Char po estis ne prepositiva nombro, negativa nombro estis ne existanta. Nun tempe, ecz librotenistoi alcutimicis al negativa nombroi, sed ancora une geometriistoi. Ili daure consideras que longo estas ne prepositiva. Ciar por labori per algebrae longoi positivae au negativae, necessus orienti ciun recton en la ebeno, cae existas nefinio da. Ciel ni faro? Tut simple oni ne orientas recton. Recto estas per si mem orientita. Tra du punctoi A cae B, iras du rectoi. Tiu cae tiu ci. Se tiu mi nomas AB, tiu ci mi nomo minus AB. Sed la electo quium rectum mi nomu AB est a tutte arbitra. Que tout est indépendant de la puncto A et B. A, B est la même recto qui est B, A. Same qui est plus tri et minus tri, là où mathématique a vit puncto, ne estas la sama nombro scribita en du malsamae columnoi, sed ya du malsamai algebrai nombroi,
same tiu ĉi du rektoj ne estas la sama recto orientita du maniere, sed ja du malsamaj rektoj. Ankaŭ cirklo estas orientita. Se orientita positive, ĝi havas positivan radiuson, se negative, negativan radiuson. Matematike ne gravas kiu sensumo estas positiva, ĉu tiu de la montrilo de horloĝo aŭ la kontraŭa, tamen necesas elekti unu pozitivan sensumon. Tiu cirklo estas ne la sama cirklo kiel tiu ĉi. Interalie tiu ĉi tanĝas la rekton delta, dum tiu cirklo ne tanĝas ĝin. Ĉar ĉe la komuna punkto ili estas malsame orientitaj. Tiu ĉi aliro ebligas multe pli striktan difinon de anguloj. Angulo de du rektoj AB kaj AC estas difinita per la rotacio kiu koincidigus AB kun AC. Kaj ĝi estas difinita ne laŭ modulo pi, sed laŭ modulo du pi. AB minus AC egalas pi plus AB AC. Kaj la sumo de la angulo de triangulo estas AB BC plus BC CA plus CA AB egalas nul. Refoje temas pri unu apliko de la rilato de Schall. La distanco de A al la recto BC, kiun oni skribos A ĝis BC, estas la radiuso de la cirklo kun centro A, kiu tanĝas BC. Difinante sinuso de Bozzo bo A egalas agis bozzo sur bo A, kio validas eĉ kun algebraj positivaj aŭ negativaj longoj kaj distancoj, estas klare ke sinuso de bozzo bo A sur co A egalas agis bozzo sur bo A co A egalas sinuso de bozzo co A sur bo A. Tiel ke la klasika leĝo de la sinusoj en iu ajn triangulo, sinuso de AB AC sur BC egalas sinuso de BC BA sur CA egalas sinuso de CA CB sur AB daŭre validas kun algebraj longoj kaj algebraj sinusoj pozitivaj aŭ negativaj. La figuro ne plu estas simpla desegno, ĝi estas la aro de la informoj kiuj ni bezonas por solvi la problemon. Se du punktoj troviĝas sur la figuro, ne nepre la recto AB troviĝas sur la figuro. Ĉar eble ne utilas koni la orientiĝon de tiu ĉi recto. Kaj la fakto ke iu punkto troviĝas interne de triangulo aŭ ekstere de ĝi ĝenerale ne estas sur la figuro, ĉar tio ne pli utilas ol la fakto ke ĝi troviĝas dextre au maldextre de iu alia punto. Se sur la figuro troviĝas nur unu cirklo kun centro O kun radiuso R, nomi ĝin interkrampe O ne estas konfuza, kaj ankaŭ nomi interkrampe minus O
la contrawan circlon, cun centro O cae radiuso minus rho, est a tutte clara. Circlo O trairanta la tri punctoin A, B cae C, nene pre est la circau circlo de la triangulo A, B, C. Laula orientitio de la lateroi A, B, B, C, cae C, A, la triangulo povas havi kiel circau circlon ĉu O, ĉu minus O. La circau circlo estas orientita tiel ke se oni nomas bo-bo ĝia tanĝanto ĉe bo, bo-a bo-bo egalas co-a co-bo, laŭ modulo 2pi. Kaj alia triangulo mo-bo-co havas saman circau circlon O, se mobo mozo egalas abo atso lau modulo 2pi. Quarangulo abo tso do estas inscribita en O, se ciu quar trianguloi abo tso abo do a tso do kai bo tso do estas inscribitai in O. Kai per tio ni povas pruvi novan version de fama teoremo, la teoremon de Ptolemeo. Classique tiun ci teoremon oni vortumas tiel. Se kai nur se quar angulo estas inscribita in circlo, la produto de la diagonaloi estas la sumo de la produtoi de la contrawai lateroi. Sed diagonaloi cae lateroi dependas de la vitz ordo de la puncto sur la circlo, quio estas bagatelajo ne atentinda en matematica demonstrado. Ni consideru quarangulon abcdo inscribitan en O. Ni construu recton delta quiu sectu abo atso cae ado in respective bo streco, tso streco cae do streco. Cae tian che la anguloi delta a bo streco egalas atso bo tso egalas ado bo do. Resultas el bo streco tso streco a bo streco egalas minus bo tso atso. A bo streco atso streco egalas minus atso abo. Cado bo streco tso streco atso streco egalas minus bo tso abo. Que la trianguloi a bo streco tso streco cae atso bo estas contrausimilai. Cae lau la legio de la sinusoi, bo tso sur tso streco bo streco egalas atso sur a bo streco egalas a bo sur atso streco. Same, atso streco bo streco cae ado tso estas contrausimilai, ca ancau ado streco bo streco cae abo do, tiel che ancau tso do sur do streco tso streco egalas a tso sur a do streco egalas a do sur a tso streco, cae do bo sur bo streco do streco egalas a do sur a bo streco egalas a bo sur a do streco. L atso sur abo streco egalas abo sur atso streco, cae atso sur ado streco egalas ado sur atso streco. Resultas, abo oble abo streco
égalas atso oblé atso streco, égalas ado oblé ado streco. Ninemu quo, tiun ci comunan valoron. Cai el botso sur tso streco bostreco, égalas atso sur abo streco. Resultas, botso égalas tso streco bostreco oblé atso sur apostreco égalas sostreco postreco oblé abo oblé atso sur co. Quel simile tso do égalas dostreco sostreco oblé ado oblé atso sur co cai dobo égalas bostreco dostreco oblé ado oblé abo sur co. Tiel que abo oblé tsodo plus atso oblé dobo plus ado oblé botso égalas dostreco tsostreco plus bostreco dostreco plus tsostreco bostreco oblé abo oblé atso oblé ado sur co égalas nul char prolarilato de chal sur la recto delta bostreco dostreco plus dostreco tsostreco plus tsostreco bostreco égalas bostreco bostreco égalas nul. Tiu ci egalajo ja validas per algebrae longoi. Sen depende kiu estas la vicordo de la punktoj sur la cirklo, kaj sen considere kiu estas diagonalo kaj kiu estas latero, ĉiuj ses longoj ludas ekzakte la saman rolon. Se ekzemple oni permutas bo kaj tso, la rilato iĝas atso oble bodo plus abo oble dotso plus ado oble tso bo egalas nul, kio ekvivalentas ĉar bodo egalas minus dobo, dotso egalas minus tso do, ket sobo egalas minus botso. La alidirectan implicacion mine havas tempon pruvi nun, sed ancau gi validas sen depende de la situo de la punctoi en la ebeno. Plurangulo A1, A2, A no estas inscribita en O, sed ciui trianguloi quies vertice estas inter A1, A2, A no, havas saman circaut circlon O. Existon de tia inscribitae pluranguloi oni pruvas per inducto. Se A1, A2, A no estas inscribita en O, kaj se oni aldonas kroman punkton A0 el O, post electo lau placha de la recto A0 A1, ti do de gia orientigio, por ciu co pli granda ol 1, la electo de A0 A co resulta de la condicio che la anguloi A0 A1 A0 A co egalas A2 A1 A2 A co. Porque A0 A1 A co estu inscribita en O. Catiam, ancau la trianguloi A0 A io A co estas inscribita in O, char A0 A io A0 A co egalas A0 A1 A0 A co
minus annul a unu annul a io egalas a du al unu a du a co minus a du a unu a du a io egalas a du a unu a du a co. Ec de nun, por simpligi la redactadon de la monstradoi, ni consideru che ciu foie quiam oni aldonas unu puncton de O al inscribita plurangulo, oni ancau aldonas ciun recton ligantan tim cinovan puncton cun la aliae puncto de la plurangulo, tia maniere che anche la nova plurangulo estu inscribita in el circolo O. Cae nun, ni venu al grava teoremo, la teoremo pri la inscribita axo. Per tri vertizoi A, B, calzo, eblas construi hoc malsamain trianguloin. Kaj ĉiu el ili havas sian enskribitan cirklon, tio estas la sola cirklo kiu tanĝas la tri laterojn de la triangulo. La centro I de cirklo kiu tanĝas A, B kaj A, C estas laŭdifine samdistanca al A, B kaj A, C, do AI oble sinuso de AB à I égalas AI oblé sinuso de ATSO à I. Si AB à I égalus ATSO à I, tiam AB ATSO égalus nul, qui on est eblas. Sekve AB à I égalas pi minus ATSO à I, do du foie AB à I égalas pi plus AB à zo. AI ne estas la vera duoniganto de AB à zo, car du foie AB à I ne estas egala al AB à zo, sed al pi plus AB à zo. Gi estas orta al la duoniganto. Sed gi ludas ege gravan rolon en la tuta teorio, do oni nomu gin la duonumanto de AB à zo. Gi sekcas O en puncto zo, la sola puncto sur O tia ke zo bo egalas zo zo, char zo bo sur zo A egalas sinuso de azo abo sur sinuso de bozo boa egalas sinuso de azo atso sur sinuso de tsozo tso a egalas zo tso sur zo a. La diametre contraua puncto zo streco verigas zo streco bo egalas minus zo streco zo. La puncton zo oni nomu la mezumo de bo zo sur O. La tangento al O ĉe la mezumo de bo zo estas kontraŭ paralela al bo zo. Zo streco estas la mezumo de minus bozo sur O, kaj la mezumo de bozo sur minus O. Por ĉiu punkto M sur la cirklo O, se M bozo estas enskribita en O, la duonumanto de M bozo trairas la mesumon zo de
Bozzo. La centro I de la circlo inscribita en Abozzo situas do sur Azo, sed ancau sur la duonumanto de Bozzo Abo, do du foie Bozzo Boi egalas pi plus Bozzo Abo. Quel mesumo zo de Bozzo verigas du foie Bozzo Bozo egalas du foie Azo Azo egalas pi plus Azo Abo. Sekve du foie Bozo Boi egalas Bozzo Abo minus Azo Abo egalas Bozzo Azo egalas Bozo Azo. Do Bozo Boi egalas Boi Azo egalas Boi Izo, char A, Zo, kai I estas samrectai. Sekve en la triangulo bo zo I, zo I egalas bo zo. Temas ja pri algebrai longoi, kai la tute sama calculo validas ankaŭ por la centro io de la circlo inscribita en do bo zo. Tiel que zo io egalas bo zo egalas zo I. Sekve, se oni aldonas al la figuro recton io en la triangulo zo io, sinuso de iso io egalas sinuso de io zo io I. Kaj ĉar io zo io ne povas esti egala al iso io, iosi io egalas pi minus iso io. Tio signifas ke io, kiel ajn estas gia orientigio, estas paralela au kontraŭ paralela al la duonumanto de iso ioso. Oni diros ke io estas quasau paralela al la duonumanto de iso ioso. Kaj tiu ĉi duonumanto estas ankaŭ la duonumanto de zo a zo do, kaj ĝi trairas la mezumon de ado. Ĉar oni bezonos plurajn mezumon por fini la demonstradon, la mezumon de ado oni nomos zo ado, la mezumon de bozo zo bozo, kaj tiel plu. Ni jam pruvis ke iu ajn recto trairanta la centron de la cirkloj enskribita en a bozo kaj do bozo kvazaŭ paralelas al zo bozo zo ado. Kaj same recto trairanta la centron de la cirkloj enskribita en a bozo kai bozo do quasi parallelas al zo abo zo zo do kai tiel plu. Sufficias provi ke zo bozo zo ado zo atso zo bodo kai zo abo zo zo do quasi parallelas inter si por fin provi ke la quart centro de la circlo inscribita in abozo abodo atso do kai bozo do estas samrectai. Kaj tiu ĉi lasta pruvo facilas per la jam kutima kalkulado. Zo bozo zo ado zo atso zo bodo egalas zo bozo zo ado zo bozo zo bodo plus zo bozo zo bodo zo atso zo bodo. Kaj por la unua termo validas duoble zo bodo zo ado zo bozo zo bodo
Egalas. Duoble. Zobotso zo ado. Zobotso do. Plus. Duoble. Zobotso do. Zobotso zobodo. Egalas. Pi plus. Zobotso a. Zobotso do. Plus. Pi plus. Zobotso do. Zobotso bo. Egalas. Zobotso a. Zobotso bo. Kaisame pour la doua termo. Duoble. Zobotso. Zobodo. Zoatso. Zobodo. Egalas. Bo. Zobodo. A. Zobodo. Sed. Zobotso a. Zobotso bo. Egalas. Zobodo a. Zobodo bo. Do fin fine. Duoble. Zobotso zo ado. Zoatso. Zobodo. Egalas. Nul. Tio estas ke. Zobotso zo ado. Zoatso zobodo. Egalas. Chu nul. Chu pi. Do ke la du rectoi. Estas chu paralelae. Chu. Contrao paralelae. Same proveblas ke zobotso zo ado zo abo zo botso egalas nul au pi. Do ke ankaŭ zobotso zo ado zo abo zo botso kvazaŭ paralelas. Por konstrui la desegnon prezentitan komence de la prelego, suficit desegni enskribitan ses angulon. Gi enhavas dek kvin kvarangulojn kaj dudek triangulojn. La dudek punktoj estas la centro de la cirkloj enskribitaj en tiuj trianguloj, kaj la dek kvin rektoj estas la enskribitaj aksoj de la kvaranguloj. Se oni elektus enskribitan sep angulon, oni trovus tridek kvin rektojn kaj tridek kvin punktojn, tiajn ke ĉiu punkto apartenas al kvar rektoj kaj ĉiu rekto trairas kvar punktojn. Tiu ĉi orientita geometrio ebligas atingi multe pli da rezultoj. En 2008 ekzemple, kiam mi trejnis la francan teamon por Internazia Olimpico pri matematiko, mi servis per ĝi unu el la plej malfacilaj problemoj de la tuta historio de tiu ĉi konkurso, por kiu 90% el la tutmonde plej talentaj lernejanoj ricevis nul poentojn. Ĉefe, mi ne bezonis limigi la vortumon al unu sola figurcaso, kiel en la proponita origina problemo. La vortumo de la problemo kaj la solvo estis multe pli ĝenerala por ĉiuj figurcasoj kaj multe pli simpla. Tre ĝenerale, tiu ĉi nova aliro al ebena geometrio liberigas nin danke al pli algebraj rezonadoj de la desegnoj kaj de la teda distingo de multaj figurkazoj.